Ang to 3 mas ni meyado onek jaga duibar tinbar ang gurui borok bai mano. Ebo Kachingsora bai Pochim Nalisora ang phaio. Eba ang khobor naro. Karon oro kichu kichu kok banglaimani, kok ang Ang bektigoto bhabe kuno naiya. Jere dol bai dol walailaidi, norok walailai, nok soklai tongwi ang abo naiya. Oro Bisu Koloi no twi jokhon dorkar wngkha, ang thani Koloi kotom jago. Bisu Koloi no twi jodi problem wngkha, Bisu Koloi no nordi. Ang direct sakai, tini ya, আজকে থেকে 2 মাস আগে আমি এই কথা বললাম, বিশু কলই যদি প্রবলেম হয়, বিশু কলই আমি যদি প্রবলেম হয়, আমারে সরাও। সুরজিৎ মগ যদি প্রবলেম হয়, সরাও। কিন্তু nok se tangwi takbo nor laiya tabang siya. Thangnai 2 sapta Kishore Kumar Song thangwi ang bai Ambassa dak bangma malai. Aphuru ang sai klang. Agi Bisu Koloi ni problem tongma tabuk tei kubuni member rok ma swlaini hinwi kok kisa. Puila Bisu Koloi ni problem tongma. Tabuk onyanno ward o bo borok ma swlai. Ani tamo malailai norok ano swnam rwdi. Norok swnam rwkhe ang songsodhoni notice ADC theke ang bai rwdi. Abo ani. Karon oro Bisu Koloi ni bo ang dorkar, Biswa Kumar ni bo dorkar, Premlal bo dorkar, Surojit bo ani dorkar. Kintu norok ni elaka naini to norok. Norok sabo bai elaka naini norok se thik thik. Ang Bisu Koloi ni ekdin ma sakha, ekdin de dui tin din sakha. Jehetu nini Gaon Sabha bisingo twi kok bang tongo.